tah in kihoulim khom diu tin. Topic thum jen tah hi. Na chu topic chu ahile. Khatna chu Khonsakhul village chairman pan athuseina toh. Dang chu jan hi dung chun Manipur government thal tamtah pi amangin, thal tamtah pi amatna chu, chuban le ukeng nite pastor ho khat kimat jia, tuni eimiten ban bol le chi ong chi sa le cha chu ajat ajat asei la chu ong chu ni kihoulim khom diu in tin masapen in, tuhin, ni kihoulim khom ding uva kadei chu, D Adam in interview khat abolna chun hitabang ana seiyin. Keihon, Kuki mi 14 chu, tha ding ahilou le vo dinga kamat ahipouve, keihon amaho kamat u hi keihon mi kilhehpi dinga Kuki ten mi gup eimat uva. Chuchu kilhehpi dinga keihon kadei u ahi tia hi asei ahi na. Keihon tha ding mat dingin kago pouve tia asei. Ahile tua hi tha ding mat dinga got lou, vo ding mat dinga got lou le tua hi mi 14 ho chu hoilai a um hitam chipa hi man leu hen chipa hi thu dong leu hen, thudih thutah hung pot talou ding ham, hoilai kikoi ham, hoilai um ham ti ihet talou ding ham kati nom in ahi. Tuni chan in hinla ama chungthu koima chan isei ngam lou jong hintin, koima chan amat ngam lou jong hintin, koima chan ama hi FIR ibol ngam lou jong hintin. Thil ho ahi chet chet a bol leu hen ipi dinga miten einoise ding ham na. Thil hi ahilou, thil hi ibol lou jeh uva hi mi hin imacha igel lou u ahi. Chipa jong hi tua hom phat kikhel nailou hen, chipa hi holdoh u tiuvin, chipa ahilou le police ho matsah leu hen. Abon chikei a, mi 14 chu hoilai a koi uva, mi 14 chu hoilai amat u ham, ahilou le athau ham, ahing ham, ti chu abon chikei a kihedoh ding chu eiboipui ngai talou ahin. Amahon abon a hung khodoh diu ahin tan hinla tuni chan a, chu hi iboipi lou ngap ngap u ham kati nom in ahi na. Henge, langkhat a chun seilen, chulam, chu boi jong boipi nauvinte hijongle, keima gel dan a kachen chipa hi gaman leu hen, thudih thutah chu hung pot talou ding ham katin chuban le, anina point nina kasei nom chu hi kit le. Jan hi dung chun Imphal City in government in thal tampi aman uvin, thal tampi akimat u hi vetna le government thal ngen chang ajauvin, looted thal ngen chang ajauvin, tampi amat u hiuvin na. Chu hi Arambai a kona amat hite ding uvin ginchat umin. Arambai hon chi lou hung tampi um nalai ding, chi sanga tamjo nalai ding hin. Chu hi amaho hin, ukeng ne ho hi supply bol got hi, supply bol got lung hiuvin tin chi nalang panga hi amat doh kha ong hi din. Chubang ho hi ana pedoh ngei ngei leu hen. Ukeng ne hon an tam nei diu dan na. Ichan ham khat vangphat pi a nei ding hin. Hinla Pathen in phal lou ong hin din Pathen in. Tabang a amanchah sang uvan ati Pathen in khat amanchah a cha chu amatsah ong hi ding hin na ginchat umin tabang chu. Chuban le amahon, amaho le amaho pastor khat atha ni chun alung hi umdan hi apodoh got lou le na hin podoh got le chu chu eimi bon, Kuki ten bon ibol u chu tuni chan in bon hi akichil hapi jingin amaho hi ahung nauva umdan bon in tohkha koimacha kichesah talou hin ahinla to chomkhat jouva chu ahin chesah kit u hiuvin na chong hi amaho hi leu hen chi jong eichesah lou mai thei hiuvin amaho bol bang banga ibol leu ham kati le chomkhat jouvin eichesah kit un chu hi ahithei lai sana hi eihon This is what is happening. Mi lunghol hol phat ihi tapon tua hi. Mi lunghol a hitabang a hinkho man phat ihi tapon. Min itobang a nabol ham, min itobang a na treat u ham ti chu heuvin na. Min e, mi hi tua hi alunghol phat ihi talou tua hi eiho jo min eiho lunghol phat ahitai. Mi lung ihol hol diu eiho kinom talou hi. Mi joh in eiho lung ihol jo diu hitai. Ipi dinga tuni chan a mi lung ihol nalai u ham kati nom in ahi. Tabang hi bol sot mali jo tena ima nailou ding ahi, ahi nalai ding ahi. Jo tena mi tabang a hi um jing peh le, jo le, cholo hi imacha gel thupi di behseh ahipoi. Tia hi ignore ta eikoi mai thei uve, eikoi diu hin. Hijeh chun tabang hi umsah pou te kati nom in ahi. Tuni chu point thum a ka hi video kasem hi na, point thum a chu video kasem na chu naga het thei ding u, ahilou le nangho nang naga mu thei ding u kati. Mi tamtah in ipi dinga chu thu hi nasei sei jeng ham, eiti loi jong um mai thei nalai nahi uvin. Ken chu ho chu thu chu kasei nom jeh a, kasei nom lou hi le ken jong na hi jong le chi Tangkhul ten hita noise tah a kihou jing jeh a chu ken jong tabang thu ho hi mipi le japi het ding kati a kasei jing hi nge, eimi pao chu hepouvin te. Hi jong le hitabang ho itahdoh mai mai social media itahdoh ijou le thil dang dang a hung kimang thei ding ham kati, proof ho dunga hung kimang thei ding ham kati na jeh a chu ken hung kikoi ji, hung kisem ji in chu chu ina hetthem ji diu hin tin. Tun jan hi jong chun Kongkot langa hin, ahile Tangkhul hon jan a chun firing ahin pan kit uvin. Na, hitabang chu hin, ahile amaho hin peace loving kadei uve ati uva, ahile peace dei u ham iti uva le la, phat se ni se le eikap jing u chu hoilai peace adei u ham kati nom e ni. Min eikap jing thei le ei'n hung kap jing thei lou ham. Min eibol dan dan a chu ei'n hung bol thei lou ham. Min tua hi lampi jouse eikhapeh u tan. Lampi hi itobang hung kihong ding ham. Amaho hin Kukite hi meichanga kap sese angai poi. Kukite dinga chu lampi kha uva le amaho boi jeng ding ahiuve tia min eisei nalai ahiuvin na. Tua hi muntin jouse lampi akha u ahitan. Athei poi, eihon tua hi bol thei thei bol thei nalai, amaho boina thei chan danga thil hi bol thei nalai ahiuve. Amaho bou thil bol thei hipoi, eihon jong ibol thei ahiuvin na. Amahon tua lampi ho akha uvin, chuban le neh le chah kipo ho jong hi eiho gam a koima chan lutsah talou, hitobang chan geiya chu amaho hin Kukite thala kap ngai poi. Bon ibol uva le Kukite chu chomlou kah a ngaidam kithum intin ahilou le ijo tele hung jouse solve hung hi ding tai tia hi amaho hin agel u ahiuvin na. Hiche ipi jeh a tobanga chu isei thei u ham tile min einoise jeh uva isei thei u ahi. Hitobang chan geiya chu min einoise u, eimuda u ahilou le tobang chan geiya chu min eihouna thei, eihouna jing nalai ahiuvin. Chong hi eiho hin kigeldohna khamset ahitan hinla tuni chana ikigeldoh nailou lungdon umtah ahitai na. Ilungsung u hi iti ti ding ham ahitan, ahinla kikhelna phat hi eihon inei mong mong pouve ti, inei mong mong pouve ahi. Henge, phat phat in putan tin tuni video ga sem thei chu chan chu intin. Phat dang kit dan le video in kimuto, tuni update neocha khan bol chu chan chu intan tin. Phat dang kit dan le video in kimuto khom ta, henge, mon damsel tauvin o.